Ҡуҙый күрпәс менән Маянһылыу. Башҡорт халыҡ хикәйәте. Беренсе бүлек. Борон Иртыш йылғаһы башланып киткән ерҙә бер башҡорт ырыуында Ҡарабай тигән бик абруйлы кеше ғүмер иткән. Уның яңғыҙ көн иткәнен күреп, башҡа башҡорттар ҙа тирмә ҡороп, шул тирәгә килеп ултырғандар. Ҡарабайҙың мал-тыуары ишле булған. Ырыуҙаштарын да ул мал аҫрауға һәүәҫләндергән. Уның 3 бисәһе булған. Иллә-мәгәр береһенән дә бала булмаған. Бының өсөн ул бик бошонған. Ҡарабай йәйләү кешеләре менән бергәләп ҡаҙаҡ далаларына һунарға йөрөр булған. Уңышлы юл йөрөү, табышлы һунарҙар Ҡарабайҙы бик сәмсел һунарсыға әйләндереп ебәргән. Берҙән-бер көндә, һунарҙа йөрөгәндә, улар өҫтөнә бер арыҫлан килеп сыға. Элек бер дә күренмәгән был йыртҡыс януар һунарсыларҙы сигенергә мәжбүр иткән. Тик бер Ҡарабай ғына урынынан ҡуҙғалмай тора бирә. Ул, ғәйрәтләнеп, ҡырма башлы уғын йәйәһенә ҡуя ла керешен тарта. Арыҫлан, ҡот осҡос ялын тырпайтып, ҡойроғо менән янбаштарына һуға-һуға, Батырға табан аҡрын ғына килә башлай. Яҡынлашҡас, бер һикереүҙә уның өҫтөнә ҡапланып, өҙгөләп ташламаҡсы була. Ә Ҡарабай ҡаушап ҡалмай, уғын атып ебәрә. Уҡ арыҫландың алҡымын үтә сығып, йыртҡысты үлтерә йыға. Ошо көндән уны Ҡарабай батыр тип йөрөтә башлағандар. Ҡарабайҙың яман арыҫланды үлтереүе тураһындағы хәбәр шунда уҡ башҡорт һәм ҡаҙаҡ ырыуҙарына таралып та өлгөрә. Тирә-яҡтағы иң яҡшы батырҙарҙың инде Ҡарабай менән танышыу теләге арта. Бөтәһенән бигерәк ҡаҙаҡ батырҙарынан Сарыбай тигәне уның менән күрешергә һәм дуҫлашырға теләй. Тиҙҙән ул теләгенә ирешә лә. Берҙән-бер көндө юлдаштарынан айырылып, Ҡаҙкүл тигән күл буйында һунарсылап йөрөгәндән һуң ял итеп ятҡан Ҡарабайҙы тап итә. Сарыбай башҡортто үҙ ерендә күргәс, был беҙҙең яҡҡа барымтаға килгәндер, тип уйлай. Ҡырыҫ тәбиғәтле Сарыбай Ҡарабайға айбарланып ҡырҡа тауыш менән: «Йә хәҙер үк миңә биреләһең, йә минең ҡулымдан һәләк булаһың!» тип ҡысҡыра. Керешен тартып уғын тоҫҡай. Унан ҡалышмаҫ Ҡарабай урынынан тора һалып, бер ҡулына йәйәһен, икенсеһенә бер юлы 4 уғын алып, дошманына яуап ҡайтарырға була. Үҙенә ҡаршы торорға әҙерләнгән башҡортто күреп Сарыбай: «Атып йыҡмаҫ борон исемеңде әйтеп ҡал!» тип ҡысҡыра. «Мин Ҡарабай булам!» ти батыр ғорур тауыш менән. Ҡаҙаҡ был яуапты ишеткәс, Ҡарабайҙы тубығынан ҡосаҡлап, дуҫлашыр өсөн «Мин ҡайҙарҙа ғына булманым!» тип күрешеү теләген белдерә. Иртәгеһенә улар төркөмдәргә бүленеп һунарға сығалар. Был көндө уларҙың һунары уңышлы була. Ә көтмәгән бер хәл ике батырҙың дуҫлығын тағы ла нығыта. Сарыбай яңғыҙы ҡуйы ҡамышлыҡ буйлап китеп барһа, уға иҫкәрмәҫтән ғәләмәт ҙур бер юлбарыҫ тап була. Йыртҡыс уның өҫтөнә ташлана. Батыр тайшанмайынса уға һөңгөһөн ҡаҙай. Шулай ҙа боғаҙына тейҙерә алмай, ҡалаҡ һөйәктәрен генә тишеп үтә. Яраланған юлбарыҫ ҡотороноп табаны менән батырҙың һөңгөһөнә һуға. Һөңгөнөң ағас һабы селпәрәмә килә. Ҡоралһыҙ ҡалған Сарыбай атынан һикереп төшә. Ярһыған йыртҡыс аҡты-ҡараны күрмәй Сарыбайҙың атын ботарлап ташлай. Ошо мәлдән файҙаланып, батыр үткер ҡылысын һурып алып, көс менән йыртҡыстың биленә саба. Тәрән яраланып, ауыҙынан ҡанлы күбек урғылған януар, тағы ла нығыраҡ ҡотороноп, инде өҙгәләнгән атты ҡалдырып эйәһенә ташлана. Сарыбай ҡылысы менән уның асыҡ ауыҙына саба, ә өлгөр йыртҡыс ҡылыстың йөҙө тейеү менән уны тешләп, ваҡ киҫәктәргә һындырғылай. Батырҙың ҡулында ҡылыстың һынығы ғына тороп ҡала. Шул ерҙә юлбарыҫ күҙ асып йомғансы Сарыбайға ташланып, теше-тырнағы менән уны өҙгөләмәксе була. Ләкин батыр тимер күлдәкле булғанлыҡтан, уны бик ныҡ йәрәхәтләй алмай.
Аяғына саҡ баҫып торған Сарыбай, бөтә ҡалған көсөн йыйып, ҡулындағы ҡылыс һынығы менән йыртҡысҡа ҡаршы көрәшә. Уның һуғыуы инде көсһөҙ булғанлыҡтан, юлбарыҫҡа зарар килтерә алмай. Әгәр ҙә шул ваҡыт иптәштәренән айырылған дуҫы Ҡарабай килеп сыҡмаһа, был айҡашыу, һис шикһеҙ, Ҡаҙаҡ батырының һәләкәте менән бөтөр ине. Ошо ҡурҡыныс хәлде күреп ҡалған Ҡарабай батыр, атынан һикереп төшә һалып, Сарыбайҙың алҡымына йәбешкән йыртҡыстың уң аяғын бер һелтәүҙә өҙә саба. Йыртҡыс үҙенең табышын ташлап Ҡарабайға ынтыла. Әммә башына сабылған үткер ҡылыстан үҙе батырҙың аяҡ аҫтына ауа. Йыртҡыстың баш һөйәге нисек кенә ҡаты булмаһын, Ҡарабайҙың көслө ҡулындағы үткер ҡылысы уны ҡап урталай ярған. Сарыбай шатлығынан ни тип әйтергә лә белмәй ҡатып ҡала. Уның урынында бүтән берәү булһа, күптән инде хәлдән тайып йығылыр ине. Ул ҡулдарын һауаға күтәреп доға ҡыла. Шунан үлән өҫтөнә ултыра. Ҡарабай йыртҡыс менән эште бөтөрөп, дуҫын муйынынан ҡосаҡлап, ваҡытында килеп өлгөрөп, йыртҡысты үлтерешергә ярҙам итеүем менән мин сикһеҙ бәхетлемен, дуҫҡайым, ти. Ярҙам итеп кенә ҡалманың, ти дуҫы. Хәлдән тайған ерҙә мине ботарлап ташларға әҙер торған йыртҡыстың тырнағынан тартып алдың. Юлбарыҫты үлтереү даны һинең бер үҙеңә ҡарай. Атым ботарланып ташланғайны, үҙем ҡоралһыҙ тороп ҡалғайным. Мине бәләнән ҡотҡарыр өсөн Алла ебәргән һине. Ҡарабай, иң элек һин үҙең йыртҡысты йәрәхәтләп көсөн алғайның, тип дуҫын маҡтай. Улар бер-береһенә ошондай бик күп маҡтау һүҙҙәр әйтешәләр. Әгәр ҙә шул ваҡыт Сарыбайҙың улдары менән Ҡарабайҙың юлдаштары килеп етмәһә, бәлки был һөйләшеү тағы ла оҙаҡҡа һуҙылыр ине. Хәлдән тайған атаһын күргән улдары, тимер күлдәге менән өҫ кейемдәрен һалдырып, яраһын таҙа һыу менән йыуғас, яраһы ҡурҡыныс түгел икәнен беләләр. Ҡарабай етәктәге аттарҙың береһенә Сарыбайҙы атландыра. Шулай итеп, улар төйәктәренә ҡайтып китәләр. Төйәккә ҡайтып төшкәс, өшәнгән аттарынан эйәрҙәрен алып, аттарына хәл кертер өсөн берәр туҫтаҡ ҡымыҙ бирәләр. Шунан уларҙы кешәнләп, Ҡаҙкүл буйындағы йомшаҡ үләнгә ебәрәләр. Сарыбайҙың улдары менән дуҫының юлдаштары үҙҙәре аулап алған йәнлек, ҡош иттәренән майлап-ҡоротлап аш бешерергә тотоналар. Ә ике батыр Сарыбайҙың аҡ тирмәһенә инә. Шунда улар, ҡымыҙ эсә-эсә һөйләшеп, иртәгеһенә нисек һунарсыларға тип кәңәш ҡороп ултыралар. Шул арала бешеп сыҡҡан тәмле ит еҫе уларҙы тышҡа, ҡаҙан яғына тарта. Тирмәнән сығыуға, алыҫтан йән-фарман сабып килгән бер һыбайлы күренә. Тиҙҙән был ят һыбайлы уҡ атымы ергә яҡынайғас, Ҡарабай бының үҙ көтөүсеһе Ҡараман икәнен таный ҙа. «Ниндәй хәбәр алып килдең?» тип һорай. «Һөйөнсө!» ти көтөүсе. «Йәш бисәң Алтыша һиңә ул тапты!» Был хәбәрҙе ишетеүгә бик ҡыуанған Ҡарабай дуҫы менән юлдаштарын ҡосаҡлап ала. Шатлыҡлы хәбәр өсөн көтөүсеһенә рәхмәт әйтеп, уға үҙенең яҡшы атын бүләк итә. Ул арала йәшел үләнгә йәйелгән келәмдәр өҫтөнә табаҡтар ҡуйылып, бешкән иттәр бүленеп һалынған була. Ҡарабайҙың юлдаштары ит турарға бысаҡ ҡайрайҙар. Бешкән ҡуй баштарын хөрмәт билдәһе итеп ике батырға тотторалар. Ҡарабайҙың яҡшы хәбәр алып килгән көтөүсеһен дә аш янына ултырталар. Ит ашап, ҡымыҙ эсеп, һыуһын ҡанғас, башҡорт батыры Ҡаҙаҡ батырына ҡарап һүҙ башлай. «Ҡәҙерле дуҫым, һинең менән һунарға йөрөүе бик күңелле булһа ла, улымды ҡайтып күрергә йөрәгем ашҡына. Һин үҙең дә ата кеше булғанлыҡтан, минең хәлемде аңлап, юлға сығыуыма ҡаршы килмәҫһеңдер тип уйлайым», ти. Был һүҙҙәрҙе ишетеүгә
7 бала атаһы Сарыбай арыҫлан үлтереүсе Батыр дуҫы менән айырылышҡыһы килмәһә лә, уның бик ҡайтҡыһы килеүен күргәс, ирекһеҙҙән риза була. Һунарсыларҙың 2 төркөмөндә лә аттар эйәрләнә, һауыт-һабалар ат өҫтөнә артылған була. Шул саҡ Сарыбайҙың бер көтөүсеһе сабып килеүен күреп ҡалалар. Көтөүсе килеп еткәс тә хужаһына: «Һинең һөйөклө ҡатындарыңдың береһе һылыу ҡыҙ тапты!» тип хәбәр итә. Сарыбай шатлығынан дуҫының муйынына һарылып: «Мине үлемдән ҡотҡарған хөрмәтле дуҫым, ҡыҙымды үҙ улыңа кәләш итеп бирәм!» ти. Ошо һүҙҙән һуң 2 дуҫ ҡосаҡлаша ла бөтәһенең күҙ алдында ҡулға-ҡул һуғыша. Шунан һуң улар, йәнә хушлашып, оҙаҡламай ҡайтанан күрешергә һүҙ бирешеп, үҙ юлдарына китәләр. Улын тиҙерәк күрергә ашҡынған Ҡарабай, бөтә юлдаштарын артта ҡалдырып, атына ял да бирмәй, 6 көнлөк юлды 2 тәүлектә үтеп, йәйләүенә ҡайтып төшә. Ҡыйынлыҡ килгәндә ҡыйыу, тыныс тормошта ирәүән булған Ҡарабай үҙен бала өсөн йәне өҙөлгән кеше икәнлеген күрһәтә. Ошондай һәйбәт тойғо менән ҡайтып инеүгә, ҡатыны ҡулындағы сабыйҙы күреп, «Сәләм!» тип ҡысҡырып, баҫҡан урынында туҡтап ҡала. Шатлығынан йөрәге күкрәгенә һыймай, дөп-дөп тибә. Ҡатын-ҡыҙға бер ваҡытта ла сәләм бирелмәүен белгән ҡатыны иренән: «Һин был сәләмде кемгә бирҙең?» тип һорай. Ҡарабай: «Донъяға яңы килгән Батырға, минең ҡәҙерле улыма бирҙем!» ти ҙә, ҡатынын ҡосаҡлап, улын иркәләп, икеһен дә һөйкөмлө исемдәр менән атап, яғымлы һүҙҙәр әйтә. Шунан һуң мулла саҡыртып, улына Ҡуҙый Күрпәс тип исем ҡуштыра. Ошо арала икенсе яҡта яңы тыуған ҡыҙын күрер өсөн Сарыбай үҙ йәйләүенә ашыға. Ул улдарынан алға сығып, 5-нсе көн тигәндә ҡайтып төшә. Бала килтергән бисәһен имен-һау, ҡыҙын бик һәйбәт хәлдә күрә. Шунда уҡ кисектермәй мулла саҡыртып ҡорбан салдыра һәм балаға Маянһылыу тип исем ҡуштыра. Ошо ваҡыттан алып 2 дуҫ һунарға гел бергә йөрөр, бер-береһенең ауылына килеп хәл белешер, ҡайтҡас үҙ ғаиләләренә Ҡуҙый Күрпәстең таҫыллығы, сослоғо хаҡында, Маянһылыуҙың иҫ киткес һылыулығы, тегеү-сигеү һөнәренә оҫталығы тураһында һөйләр булған. Бер заман һунарҙа йөрөгәндә, улынан үҙ юлдаштарынан айырылып киткән Ҡарабай бер ҡоралайға осрай. Бына ҡоралай ҡая ташлы үркәсле тау битләүенә, тәрән йырындар аша күҙ эйәрмәҫлек тиҙлек менән һикереп ҡасып китә. Ризығы бөтөп, әжәле яҡынлашыуын һиҙмәгән Ҡарабай ҡурҡыныс урындарға ҡарап тормаҫтан, ҡоралай артынан күҙ яҙлыҡтырмай саба ла саба. Шул мәлдә үлтерелгән дейеү пәрейенең Ҡарабайҙы һәләк итеп үс алырға уйлап ҡына йөрөгән ҡустыһы, уның ошондай ҡурҡыныс урындарҙан сабып килеүен күреп, «Бик уңай туры килде бит әле!» тип, үҙенең мәкерле уйын бойомға ашырмаҡсы булған. Көс менән Батырға күрәләтә ташланырға баҙнат итмәгән был пәрей, ана шулай мәкер менән эш итергә булып, бөркөткә әүерелә лә, кереше тартылған йәйәһе менән ҡоралайҙы ҡыуып, текә тауҙан түбәнгә сабып барған Ҡарабайҙың башы тапҡырына юғарыға күтәрелә. Шунан ҡанаттарын йыйып, тырнаҡтарын тарбайтып, йәшен тиҙлеге менән шыйылдап түбәнгә шыҡыя һәм был хәйләне алдан һиҙмәгән Ҡарабайҙы аты менән бергә тау итәгендәге упҡынға тибеп төшөрә. Бына Батыр бөтөнләй иҫһеҙ ята. Ҡолаҡтарынан, ауыҙынан, танауынан ҡан китә. Аты башы менән ташҡа һуғылып, тын да алмай йән биргән. Яуыз сихырсы, ҡурҡаҡ ҡуянға ташланған ҡыйғыр кеүек, Батырға ташланып, уның иҫһеҙ кәүҙәһен үткер тырнаҡтары, осло суҡышы менән өҙгөләргә керешә. Ә үҙе былай тип һөйләнә: «Ер йөҙөндә иң көслөләрҙән булған ағайымды үлтергәнең өсөн
ҡаты язам һиңә ошо булыр. Улыңды ла үҙең кеүек үк, йәки унан да ҡатыраҡ интектереп дөмөктөрәсәкмен. Ҡәһәрле ғаиләңде лә ҡырасаҡмын. Һинең таянысың Мөхәммәт ҡайҙа хәҙер? Бында килһен дә, шәп булғас, һине минең тырнаҡтарымдан ҡотҡарып ҡараһын. Бөркөт һынлы пәрейҙең суҡышы менән тырнаҡтары өҙгөләй торғас, Ҡарабайҙы иҫенә килтерә. Ул Бөркөт әйткән һүҙҙәрҙе ишетә, уның үлтерелгән дейеү пәрейенең ҡустыһы икәнен аңлай. Бына Ҡарабай аҡтыҡҡы көсө менән ҡыйыулығын туплап, Бөркөттөң ике аяғын бер юлы эләктереп ала һәм шул килеш киҙәнеп, уны йән көскә ташҡа бәрә. Бынан сихырсының һөйәктәре шытырлап китә. Ошоно күреп күңеле күтәрелгән Батыр сихырсының аяҡтарын ҡулынан ысҡындырмайынса, аяғы менән муйынына баҫып, бөтә көсө менән башын өҙә тартып ала, ә үҙе һуштан яҙып ергә ауа һәм шунда уҡ йән бирә. Ҡуҙый күрпәс атаһының йәнһеҙ кәүҙәһен таба. Атаһын ҡосаҡлап, үкһеп-үкһеп илай. Унан айырылып ҡалғаны, уны һаҡлай алмағаны өсөн үҙен ҡәһәрләй. Ҡуҙый күрпәсте алыҫтан күреп ҡалған юлдаштары ла уның артынса йән-фарман сабып килеп етәләр. Ҡарабайҙың үлек кәүҙәһен ҡосаҡлап, ул беҙҙең атабыҙ ине, ә беҙ уның етем ҡалған балалары, тип илашалар. Бөркөт һынлы пәрейгә ләғнәт уҡыйҙар. Хәшәрәттең емтеген утта яндырып, көлөн елгә осоралар. Ҡарабайҙың мәйетен йыуып, иңбаштарына күтәреп алып, бейек тау башына мендерәләр һәм әүлиәнең васыяты буйынса шунда ҡәҙерләп ерләйҙәр. Йола буйынса ҡоралдарын да үҙе менән бергә күмәләр. Батырҙың иҫтәлегенә бейек уба өйәләр. Шул замандан алып был убаны Ҡаратау тип йөрөтәләр. Шунан һуң ырыуҙаштары Ҡарабай менән хушлашып, бергә һунарҙа йөрөгән саҡтарын иҫкә алып, уба түңәрәкләп сабышалар ҙа, шунан ҡәберенә баш эйеп, бойоҡ ҡына ҡайтып китәләр. Ҡуҙый күрпәс әсәһе менән генә ҡалғас, мин һине ихлас күңелемдән хөрмәт итеп, һүҙеңде һәр саҡ тыңлармын, миңә ышан, тип әсәһен йыуатырға тырыша. Шулай итеп, әсәһенең ҡайғыһын бер ни тиклем еңеләйткәс, атаһының етеһен уҙғарырға әҙерләнергә кәңәш бирә. Алтыша Сарыбай йәйләүенә алдан илсе ебәреп, Ҡарабайҙың вафатын хәбәр иттерергә, әйттерелгән ҡыҙы хаҡында ла иҫкә төшөрөп, дуҫының етеһен уҙғарыу өсөн уны үҙҙәренә саҡырыу кәрәклеген иҫкәртә. Ҡуҙый күрпәс атаһын юғалтыуға нисек кенә ҡайғырмаһын, әсәһенең был һүҙҙәрен ишеткәс, күңеле күтәрелеп китә. Атаһы буласаҡ кәләшенең һылыулығын, тегеү-сигеү һөнәренә оҫталығын һәр саҡ маҡтап, Сарыбай йортонан йыш ҡына Маянһылыу эшләгән сигеүле таҡыя, нағышлы серге, биҙәкле артмаҡ кеүек бүләктәр алып ҡайтҡанлыҡтан, ҡыҙҙы бөтөнләй күргәне булмаһа ла, уны күптән ярата ине. Ҡуҙый күрпәс был бүләктәрҙе бохар нағыштарынан өҫтөн күреп, үҙ тирмәһендәге зиннәттең иң аҫылы тип иҫәпләй ине. Әсәһенән бойороҡ бирелгәс тә, ул атаһының элекке иптәштәренә китә. Уларҙың Сарыбайға илсе булып барыуҙарын үтенә. Тегеләр, быға риза булып, юл кәрәк-яраҡтарын әҙерләйҙәр ҙә иртәгеһенә үк сәфәргә сығалар. Ҡуҙый күрпәс иһә буласаҡ ҡайным Сарыбайҙы алып ҡайтырҙар, тип ышанып ҡала. Инде үҙем хужа булып, уға көн элгәре һый-хөрмәт күрһәтермен, шунда унан фатиха алып, оҙаҡламай туй ҙа уҙғарырмын, тип уйлай. Шул арала Сарыбай йәйләүендә бының бөтөнләй киреһе эшләнеп ята икән. Сарыбай Ҡаҙгүл янында юлбарыҫты үлтергән батыр мин инем ул, тип шапырынған. Бына шунан уның даны бөтә ҡаҙаҡ урҙаларына таралған. Ошо ялған дан уны атаҡлы хан һәм иң яҡшы батырҙар менән аралашыуға килтергән. Маянһылыуҙың гүзәллеген, өҫтәүенә атаһының уңышлы барымтанан һуң байығыуын да күреп, бик күптәр Сарыбай менән ҡоҙа булышырға тырышҡан.
Сарыбай үҙенең ошо өҫтөнлөгө менән маһайып, батырҙарҙың был теләктәрен ҡырҡа кире ҡаға килгән. Ахырҙа бер йыраҡ ырыуҙың ханы менән һүҙ ҡуйышып, ҡыҙы Маянһылыуҙы шуның улы Айҡара солтанға бирмәк булған. Шул арала хан тарафынан мәһәр менән илселәр ҙә килеп төшкән. Илселәр хан һүҙен ҡабатлап, Сарыбайҙың үҙ йәйләүен Ҡараһыу йылғаһы буйына күсереүен һорағандар. Ана шул йылға буйында ике яҡтың да туған ырыуҙары алдында егет менән ҡыҙ осрашҡандан һуң туй уҙғарырға тейеш булғандар. Тап ошо ваҡытта Ҡуҙый күрпәстән Сарыбай йәйләүенә килеп төшкән илселәр Маянһылыуҙың инде Айҡараға әйттерелеүен ишетеп, бик ғәжәпкә ҡалалар. Шулай ҙа батырҙарҙың элекке дуҫлығын, үҙ балаларын мотлаҡ ҡауыштырыу ниәтен белгән илселәрҙең үҙҙәре лә саф күңелле булғанлыҡтан быға ышанғылары килмәй тора. Сарыбайға үҙе биргән вәғәҙәһен иҫенә төшөрөп, уны үҙ яҡтарына ауҙармаҡсы булалар. Әммә был теләктәре барып сыҡмай. Беренсә тапҡыр үтенеп һорағандан һуң ғына тәкәббер Сарыбай уларҙы үҙ тирмәһенә индерә. Келәм өҫтөндә хан улдары менән уларға барасаҡ илселәр араһында ултырған Сарыбай килеүселәргә эре генә ҡараш ташлап: «Истәктәрҙең миндә ниндәй йомошо булыуы бар?» тип һорай. Уның был һорауына илселәр: «Беҙ ҡасандыр һине үлемдән ҡотҡарған дуҫың Ҡарабай батырҙың донъянан китеүен хәбәр итергә, уның тол ҡатыны Алтыша менән улы Ҡуҙый күрпәс тарафынан ебәрелгәнбеҙ. Ҡарабайҙың ҡайғылы ҡатыны менән һинең кейәүең буласаҡ улы һинең үҙ баласағың менән килеп, етемдәрҙең хәл-әхүәлен белешеүеңде, үҙ дуҫыңдың етеһен үткәреүҙә ҡатнашыуыңды, шуның менән бергә ҡыҙың Маянһылыуҙы дуҫыңдың улы Ҡуҙый күрпәскә бирергә ҡуйышҡан һүҙеңде дөрөҫләүҙе һоранылар. Әгәр ҙә инде быға бер төрлө лә ҡаршылыҡ юҡ икән, дуҫыңдың етеһенән һуң туй ҙа яһарға теләктәрен белдерҙеләр», тиҙәр. Илселәр тынып ҡала. Тиҫкәре холоҡло Сарыбай уларға бик тәкәббер ҡарап: «Хәҙер үк минең йәйләүемдән китегеҙ һәм һеҙҙе бында ебәреүселәргә. Сарыбай батыр килеү түгел, уларҙы белергә лә теләмәй. Һеҙҙең менән туғанлашыуҙы бөтөнләй кәрәкле тапмай, тип әйтегеҙ, ти. Айҡара солтанға әйттерелгән ҡыҙын Сарыбай батыр башҡортҡа бирер тигән уй нисек уларҙың башына килде икән, тип әйтегеҙ, ти». Башта илселәрҙең был һүҙҙәргә ышанғылары килмәй тора. Ни өсөн тиһәң, улар Ҡарабайҙың беренсә тапҡыр Сарыбайҙы үлемдән ҡотҡарып, мөлкәтен, мал-тыуарын һаҡлап алып ҡалыуын, уның менән ныҡ дуҫ булыуын беләләр ине. Дуҫлыҡты онотоп, үҙе биргән һүҙҙәрҙән баш тартыуҙы, изгелеккә яуызлыҡ менән яуап ҡайтарыуҙы улар баштарына ла һыйҙыра алмайҙар. Әммә шашынған Сарыбай Ҡуҙый күрпәс илселәрен һис кисекмәҫтән үҙ йәйләүенән ҡыуып ебәрергә бойора. Бер нисә көндән һуң инде Сарыбай хан менән һүҙ ҡуйышҡан урынға Арал диңгеҙенә ҡойған Ҡараһыу буйына Амударья тамағы тирәһенә күсеп китә. Ҡуҙый күрпәстең илселәре яҡшылыҡҡа яманлыҡ менән яуап ҡайтарған Сарыбайға асыу тотоп ҡайтып төшәләр. Булған хәл-әхүәлде бәйнә-бәйнә һөйләп бирәләр. Алтыша улына ҡара эсле Сарыбайҙы ла, уның ҡыҙын да оноторға кәңәш бирә. Бүтән ырыуҙан бер тигән кәләш әйттерергә вәғәҙә итә. Иллә мәгәр йәш күңеле елкенгән Ҡуҙый күрпәс бөтөнләй киреһен уйлай. Бәләкәй саҡтан уҡ Маянһылыуҙың гүзәллеген маҡтауҙы гел ишетеп килгәнгә, уны үҙ кәләшем тип йөрөгәнгә, Сарыбайҙың кире ҡағыуын әсәһе кеүек тыныс ҡына кисерә алмай. Әсәһенең ҡайғыһын арттырырға теләмәгәнлектән генә уға буйһоноп, кәңәше менән тыштан килешкән була. Ә үҙе бер нәмәгә ҡарамай Сарыбай йәйләүенә барып, Маянһылыу риза булһа, уны алып ҡасырға уйлай. Ошо тойғалар көрәшендә Ҡуҙый күрпәс ни эшләргә белмәй. Әсәһенә булған хөрмәт уны тыуған еренән ебәрмәй тота, ә Маянһылыуға булған дәрт уны ҡыҙҙы эҙләп сығып китергә әйҙәй. Оҙаҡ уйлағандан һуң
Икенсе уй еңә һәм йәш батырҙы әсәһенә әйтмәй сығып китергә мәжбүр итә. Ҡуҙый күрпәс Алдар дуҫы менән һунарға барырға тип рөхсәт һорай, ә Алдар иһә уның был уйын әле белмәй. Шулай уҡ быны һиҙмәгән әсәһе лә юлға ни теләһә шуның бөтәһен дә биреп улын һунарға оҙата. Ҡуҙый күрпәс йылҡы өйөрөнән иң яҡшы, иң сыҙамлы ат һайлап ала, уға Йондоҙ ҡашҡа тип исем ҡуша. Шунан әсәһе менән хушлашып, ҡасандыр атаһы менән Сарыбайҙың төйәге булған Ҡаҙкүлгә ҡарап Алдар менән юл тота. Ошонда ат ашатырға туҡтағас, Ҡуҙый күрпәс дуҫына ысынын һөйләп бирә. Дуҫтар йәш ағыҙып хушлашалар ҙа айырылышалар. Алдар үҙ дуҫының йомошон нисек үтәргә икән, әсәһен ҡапыл ҡайғыға ҡалдырмаһам ярар ине, тип уйланып ҡайта. Шулай оҙаҡ баш ватһа ла, бер төрлө лә төплө фекергә килә алмай тора. Тыумыштан борғолап һөйләргә яратмаған башҡорт егете дөрөҫлөктө йәшереп, юҡты бар тип һөйләргә баҙнат итмәй. Йәйләүгә ҡайтып төшкәс, ул Алтышай янына инә һәм улы ни ҡушһа, шуның бөтәһен дә түкмәй-сәсмәй һөйләп бирә. Әсәһе был хәбәрҙе тыныс ҡына тыңлай. Шунан Алдарҙан улы урынына ҡалып, хужалыҡ эштәрен алып барыуын һорай. Әммә оҙаҡламай уның күңеле бошона башлай. Бәлки ул үҙ улынан бөтөнләйгә айырылып ҡалғандыр. Шуға күрә әсә үкһеп, илай-илай ошоларҙы һамаҡлай. Йәйрәп ятҡан йәйләүем, ҡалдың ҡола далаға, эс серемде аңлатырға, һүҙҙәремде тыңлатырға, инде кемгә барырмын? Ҡарабайым ҡәберенә, түтә һуҡмаҡ һалырмын, башҡа төшкән ҡайғымды уға һөйләп барырмын. Һай дуҫым, йән юлдашым, һин үлгәстен көн бөттө, миңә ҡара төн етте, миңә ҡара төн етте. Бар ҡыуаныс юғалды, арымаҫ ҡайғы ҡалды, янып һөйгән улың да йыуаныс түгел әсәгә. Минән фатиха һорамай, киткән алыҫ ырыуға, үҙе һөйгән һылыуға, ғүмерлек дуҫ булырға, кәләш итеп ҡалырға. Һай онотолмаҫ йән дуҫым, ишетмәйһең зарымды, хур ҡыҙҙары ҡосағында, онотҡанһың ҡайғымды. Бар ҡоштарҙан ҡайғылы, оя баҫмаҫ кәкүктер, ул оя ла яһамай, балалар ҙа сығармай. Шуға йәйҙең яртыһын күкләп йөрөй ҡаңғырып. Тиң тоштарым араһында иң бәхетһеҙ тол ҡатын. Шулай көн-төн ҡайғырып, дала гиҙәм ҡайғырып. Юҡтыр батыр ирем дә, һөйгән улым сит ерҙә, күргәнем юҡ килен дә. Ҡуҙый күрпәс булмағас, ябығып ҡалды йылҡылар, көтөү-көтөү һыйырҙар, бер төптән һыу алдылар. Имсәктәре ҡатҡанға, һауып булмай уларҙы. Ғүмере кәртә белмәгән, оҙон йөнлө һарыҡтарҙың аҡ бөҙрәһе юғалды. Ошо ҡаты ҡайғымдан, һөйгән улым ҡайтҡансы, усағыма ут алмам, ҡаҙанымды тут баҫһын, бешерергә ит һалмам, бысаҡтарым тупайһын, һалмаға ҡалъя тураһам, һыйырҙарымды һаумам, бешермәмен ҡаймаҡ та, кәрәк түгел ҡорот та, май яҙырға һауыт юҡ, ҡорғаҡһыған һабалар, бешкәктәрем һындылар, йыйған ҡаймаҡтарыма саң-туҙандар ҡундылар, ағыҙытамын бейәләрҙе, миңә ҡымыҙ ниңә ул, ҡымыҙ эсер эшем юҡ, күңел китек яңғыҙ саҡта, уны бирер кешем юҡ. Ҡайғыға ҡалған Алтыша ошондай ауыр уйҙарға сумып йөрөй башлай. Ә был ваҡыт улы Ҡуҙый күрпәс ҡаҙаҡ далалары буйлап Сарыбай ауылына табан юл тотоуында була. Оҙаҡламай уның йәйләгән еренә барып етә. Тик унда Сарыбай менән ғаиләһе генә түгел, уларҙың ҡайһы яҡҡа күсеп китеүҙәрен һораштырырлыҡ та кеше таба алмай аптырап ҡала. Ул Сарыбайҙан ҡалған
йәйләү урынын тирәләп, 2 тәүлек буйы туҡтауһыҙ йөрөп сыға, ләкин бынан бер файҙа ла булмай. 3-нсө көндө лә эҙләүен башларға ғына тип торғанда, ҡапыл теге әүлиә ҡарт килеп сыға. Ҡуҙый күрпәсте туҡтатып, ул ошо һүҙҙәрен әйтә: «Ҡарабай улы, бында Сарыбайҙы табырға өмөтләнеп, юҡҡа ғына ваҡытыңды әрәм итәһең. Ул хәҙер Амударья тармағында йәйләй. Унан хан менән һүҙ ҡуйышыу буйынса, туй уҙғарыу өсөн оҙаҡламай Ҡараһыуға күсәсәк. Инде һиңә шунда тиҙерәк барып, әйттерелгән Маянһылыуыңды күрергә кәрәк. Был бик алыҫ юл, етмәһә, уны үтеүе лә бик ҡыйын. Теге ваҡытта һеҙ үлтергән дейеү пәрейенең тыумасалары һине һәләк итергә, үҙ уйҙарын һис кисектермәй бойомға ашырырға ант иткәндәр. Иллә мәгәр, һин, улым, ҡаушап ҡалма, ныҡ бул. Миңә иһә инде ризығым бөтөп, әжәлем килеп еткән. Һиңә артабан ярҙам итә алмам. Һиңә ярҙам күрһәтһен өсөн тик шәфҡәтле Мәскәй әбейгә нисек барырға юл өйрәтеп кенә ебәрә алам. Ул бынан 15 көнлөк юлда ҡибла яғында тора. Шул әбей һиңә Сарыбайҙы нисек эҙләп табырға кәңәш биреп, фатиха бирер. 15-нсе көндә ул әҙәм менә алмаҫлыҡ тауҙар янына килеп етә. Дүрткел мөйөшкә оҡшаған был тауҙарҙың һәр яғы 5-6 уҡ атымы оҙонлоҡта була. Егет һоҡландырғыс был тауҙар теҙмәһенә ғәжәпһенеп ҡарап торғандан һуң, уны урап үтмәксе булып, уңға борола. Уның төньяҡ, көнбайыш һәм көньяҡ ҡабырғаларынан урап сыҡһа ла, тауҙар араһынан үтерлек бер генә ыҙан да таба алмай. Тауҙарҙың бөтәһе лә гүйә бергә тоташҡан, тик болоттарға тейеп торған түбәләре генә шар төҫлө булып айырылған. Батыр был тауҙар араһында ни барлығын уйлап та тормайынса ары китмәксе була. Әммә күңеле ниҙер һиҙенеп, көнсығыш яғынан да урап үткеһе килә. Шул яҡҡа табан боролғас, ул тауҙар араһындағы еккә ағып ингән бер йылға күреп ҡала. Йылғаның ярҙарына ҡыл тартҡандай теҙелеп, 2 рәт булып ағастар үҫкән. Ҡуҙый күрпәс былар әҙәм балаларының оҫта ҡулдары менән ултыртылғандыр инде тип уйлай. Шул ерҙә ул йомшаҡ үләнлектә утлап йөрөгән йылҡы өйөрө менән һыйыр, һарыҡ көтөүҙәрен күрә. Үҙенең аты ла өҙлөкһөҙ шул үләнгә үрелә башлай. Йылға тамағына яҡын килгәс, үтеп сығырлыҡ бер генә һуҡмаҡ та таба алмай. Сөнки йылға кәштәләнеп торған 2 ҡая араһынан шаугыр килеп ҡаты ағып ята икән. Ҡыйыу егет бынан нисек үтергә икән тип, оҙаҡ уйлап та тормай, эйәренең айылын бушатып, йылға ағышына табан төшөп тә китә. Көслө ҡул менән ташланған таш алыҫлығы араны йөҙөп үткәс инде, бер киң аҡланды, шунда ҙур түңәрәк күл булып йәйелеп ятҡан йылғаны, уның өҫтөндә йөҙөп йөрөгән төрлө ҡоштарҙы күрә. Аты менән шул йылғаны саҡ йөҙөп сығыуға, уны күргән ҡоштар ҡолаҡ тондорғос тауыш менән ҡысҡырышырға керешәләр. Бынан аты өркөп, үрәпсей башлай. Егет атын үҙ артынан етәкләп аҡлан буйлап бара торғас, алыҫта ҡар кеүек аҡ кейеҙ менән көпләнеп торған бер тирмә күрә. Ауыҙын ыржайтып, күҙҙәренә ҡан тулған, ҡот осҡос ҙур бер эт уға ҡаршы туп-тура сабып килә башлай. Ҡуҙый күрпәс, ҡындан ҡылысын һурып алып, эттең муйынын өҙә сабырға әҙерләнгәндә генә, эт уға 5 аҙым ер етмәҫ борон туҡтап ҡала. Шул ерҙә ул батырҙың күҙенә ҡарап, үҙ эйәһенә ялағайланған кеүек, ҡойроғон болғай ҙа, күҙ асып йомғансы боролоп, тирмәгә табан кире сабып китә. Егет теге әүлиә өҙөп кенә әйтмәһә лә, Мәскәй әбейҙең тап ошонда торғанлығын һиҙенә. Ул тирмә ишеге төбөндә үҙенә ялағайланып торған этте ҡабат күрә. Бының яҡшылыҡҡа икәнен төшөнөп алған батыр, «Рөхсәтме?» тип тауыш бирә һәм ҡыйыуланып тирмә эсенә инә. Инһә, ергә түшәлгән бохар келәм өҫтөнә һалынған сәхтиән мендәр өҫтөндә Мәскәй ултыра. Уның ҡиәфәте уҫал түгел,
Төҫкә ҡарт күренһә лә, әле бәлйерәмәгән. Өҫтөндәге күлдәге ап-аҡ, ҡулындағы тиҫбе төймәләрен тарта-тарта, ауыҙ эсенән генә шыбырлап ултыра. Ҡуҙый күрпәс килеп ингәс тә, унан иҫәнлек-һаулыҡ һораша. Мәскәй уға баштан-аяҡ күҙ йүгертеп сыҡҡас. Минең һил торлағыма Ҡарабай улын килтергәне өсөн бөйөк пәйғәмбәребеҙгә рәхмәт. Ултыр, улым, тыныс бул, ти. Шунан һуң үҙенең Солтоҡҡан исемле баяғы этен саҡырып алып, «Һелкен, этем, һелкен!» тип 3 серле һүҙ әйтә. Эт тирмә уртаһына сығып, келәм өҫтөнә баҫа ла, йөндәрен көҙөрәйтеп һелкенергә тотона. Шул ваҡыт уның йөндәре араһынан ап-аҡ боҙай ҡойола башлай. Мәскәй урынынан тороп, уны йыйып алып, ҡаҙанға һала. Өҫтөнә таҙа һыу ҡойоп, шунан уға май, ҡорот өҫтәп ҡурмаҡ бешерә. Ҡунағы алдына ҡаймаҡтың сей һөттән дә, бешкән һөттән дә айырылғанын ҡуя. Шулай уҡ әсе ҡатыҡ килтереп, айран яһай. Шул айран менән ҡымыҙҙы дәү-дәү туҫтаҡтарға һалып, ҡунағының ашап эсеүен һорай. Ә үҙе бүтән яҡшыраҡ һый ҡуя алмағаны өсөн ғәфү үтенә. Миңә ит ашарға ярамай, шуға ит маҙарым юҡ, ти. Шунан һуң ул Ҡуҙый күрпәстең мәрхүм атаһы хаҡында һораша башлап, ошо һүҙҙәрен әйтә. Үҙ ырыуҙаштарымдан атайың хаҡында күп маҡтау һүҙҙәре ишеткәнем бар. Уны белмәгән саҡта ла үҙен бик ҡәҙер итә инем. Бындай кешене мин 500 йыллыҡ ғүмеремдә үҙ ырыуҙаштарым араһында күргәнем булманы. Хатта ундай әҙәмдәр тураһында ишеткәнем дә юҡ. Күптәрҙе батыр тип йөрөтәләр. Иллә-мәгәр уларҙың береһе лә был исемгә лайыҡ түгел. Ундай батырҙарҙың барлыҡ даны алдашыуҙан, майһайыуҙан, ҡомһоҙлоҡтан, барымтаға йөрөүҙән тора. Тап бына ошондай холоҡло Сарыбай батыр һине яратмаған. Маһайыуынан, яҡшылыҡты онотоп, ҡыҙын һиңә биреүҙән баш тартҡан. Үҙ файҙаһын ғына күҙәтеп, уны хан улына бирергә уйлаған. Һин иһә, улым, атайыңдың юлынан барып, уның менән бер тиң дан ҡаҙанырға тейешһең. Шулай ҙа яҡшылыҡта унан уҙҙыра алмаҫһың. Килер быуын һеҙҙең икегеҙҙе лә уҙаманға һанап, данығыҙҙы оҙаҡ йылдарға һаҡлар. Ҡурайсылар һеҙҙең маҡтаулы эшегеҙҙе йырлап, көйләп, ырыуҙан-ырыуға еткерерҙәр. Халыҡ уларҙы ярыштыра-ярыштыра шатланып тыңлар. Аҡһаҡалдарҙың һеҙҙең хаҡта һоҡланып һөйләгән һүҙҙәре һис ваҡытта тынмаҫ. Бер генә әсә лә балаһын «Ҡарабай батырҙай бул» тип иркәләмәй тороп имеҙмәҫ. Бер генә лә ата улын атҡа мендергән саҡта «Ҡарабай батыр атын ошолай йөрөтөр ине» тип әйтмәй ҡалмаҫ. Йәки уның ҡулына йәйә биргәндә «Ҡуҙый күрпәс йәйә керешен бына ошолай тартыр булған» тип әйтер. Батырмын тигән кешенең эшләгән берәй эшен Ҡарабай эшләгән эшкә оҡшаталар икән, был инде уның өсөн ҙур бүләк булыр. Нәҫелдән-нәҫелгә ҡалырлыҡ яҡшылыҡ менән уҙғарылған ғүмер бына шулай була ул, улым. Ә быларҙың бөтәһен дә һин асығыраҡ күрһен өсөн бөйөк пәйғәмбәребеҙ миңә бөтә киләсәкте тылсым көсө менән күрһәтеп бирергә ҡушты. Мәскәй батыр егетте тауҙағы 3 ҡорос йоҙаҡ менән бикләнгән баҡыр ишекле мәмерйә янына алып бара. Ул шыбырлап 3 һүҙ әйтеүгә, йоҙаҡтар төшөп, ишек яман шығырлап шар асылып китә. Мәмерйәнең алғы өлөшөнә ингәс, Мәскәй батырҙы шунда ҡалдыра ла үҙе икенсе ишекте асып ары үтә. Ә уның артынса ишек шарт ябылып ҡала. Оҙаҡ та тормай, өҫтөндәге аҡ күлдәген алмаштырып, оҙон ҡара күлдәк кейгән, ҡара бөркәнсек ябынған, бер ҡулына тиҫбе, икенсеһенә тәмле еҫтәр сығарып төтәп торған һауыт тотҡан әбей кире килеп сыға. Ишек тирәһендә Ҡуҙый күрпәсте 5 тапҡыр төтәҫләп алғас, егеттең күҙҙәрен бәйләй, шунан ҡулынан етәкләп мәмерйә эсенә индерә. Унда егеттән аңлайышһыҙ бер нисә һүҙ әйттереп күҙҙәрен аса. Шул ерҙә
Ҡуҙый күрпәс ғәҙәттән тыш күренеште күреп таң ҡала. Был мәмерйәгә ҡояш нуры инмәй. Көмбәҙле түшәменә 2 рәт булып аҫылған 8 ҡәндил менән яҡтыртыла икән. Ҡаршы стенала тирәсе ынйы һәм аҫыл таштар менән йөрөтөлгән 4 мөйөшлө шыма таҡта тора. Уның һәр яғы 3-әр аҙымдан ашыуыраҡ. Таҡта шул ҡәҙәр шыма булғанлыҡтан, нур һибеп ялтырап тора. Бөтәһенән элек Батырҙы ғәжәпләндергән нәмә шул була. Янып торған ҡәндилдәр, шулай уҡ мәмерйә эсендәге барлыҡ нәмә ошо таҡтала сағылып күренә башлай. Ул унда Мәскәй әбей менән үҙен дә күрә. Ул тура баҫып тора икән. Унда ла үҙен тура баҫҡан көйө күрә. Эйелһә, йөрөһә, боролһа инде, таҡтала үҙен шул рәүешле күрә. Батыр шулай оҙаҡ ҡатып тора. Мәскәй йылмая биреп ҡуҙый күрпәсте йөҙө менән таҡтаға ҡарата баҫтыртып ҡуя. Шунан уның алдына баҡыр табаҡҡа таҙа һыу тултырып ултырта. Үҙе 3 тапҡыр тирәләй әйләнә һәм ҡулдарын юғары күтәреп ниндәйҙер аңлайышһыҙ һүҙҙәр әйтә. Шул ваҡыт ҡапыл күк күкрәп, тау ҙа, мәмерйә лә тетрәй, табаҡтағы серле һыу сайпыла башлай, ә аяҡ өҫтө баҫып тора алмаған егет тубыҡлана төшә. Оҙаҡламай, бөтәһе лә һил булып ҡалғас, Мәскәй әбей ҡуҙый күрпәс эргәһенә килеп ошо һүҙҙәрен әйтә. Улым, тыныслан да бына ошо серле таҡтаға текләберәк ҡара. Унда күргәндәреңдең бөтәһен дә мин аңлатып бирермен. Бер үк артыңа боролоп ҡарайһы булма. Һин боролоп ҡарау менән ер ярылып китер ҙә шунда төшөп мәңгегә һәләк булырһың. Мәскәй артҡа иң ҡараңғы мөйөшкә сигенгәс, егет серле таҡтала уға ғәжәп һөйкөмлө ҡарап торған бик һылыу бер ҡыҙҙы күрә. Быны күреүгә Батырҙың йөрәге дөп-дөп тибә башлай. Йәне күкрәгенән сығып, шул ҡыҙға күсер төҫлө тойола. Ә бының нилектән икәнен ул үҙе лә белмәй. Ул үҙе лә төшөнмәгән ошондай тойғо менән елкенеп, байтаҡ ваҡыт баҫып торғандан һуң, сыҙамлығын юғалтып, алға ташлана һәм ҡыҙҙы ҡосаҡлап алмаҡсы була. Әммә тылсымлы таҡта уны ебәрмәй. Егет онотолоп, был күренеш хаҡында һорашмаҡсы булып, Мәскәй әбейгә табан саҡ боролмай ҡала. Шул ваҡыт әбей уның был уйын һиҙеп алып, ҡысҡырып ебәрә. Туҡта, дыуамал, артыңа ҡарама, хәҙер үк үҙеңде упҡын убып алыр. Һинең күҙеңә күренгән ҡыҙ хаҡында һорамаҡсы булаһың. Был һиңә әйттерелгән Маян-һылыу. Уның күңеле лә үҙең күргән йөҙө кеүек үк бик яҡшы. Был серле таҡтаның көсө ни саҡлы ғына булмаһын, унда күренгән һылыу ҡуҙый күрпәстең тойғоһон унан да көслөрәк сихырлай. Ул ни ҡәҙәр күберәк ҡараһа, шул хәтле йөрәге нығыраҡ тибә башлай. Әммә ҡаты бәғерле Мәскәй уға туйғансы ҡарарға ирек бирмәй. Бер һүҙ әйтеүгә, күҙгә күренгән ҡыҙ юҡҡа сыға. Уның урынына ҡуҙый күрпәс ат өҫтөндә баштан аяҡ ҡоралланған, үҙе батыр, йөҙө матур бер егетте күрә. Был һинең буласаҡ ҡатының Маянһылыуҙан тыуасаҡ Барлыбай батыр, тип аңлата Мәскәй. Ул атаһы менән олатаһына оҡшап, шундай уҡ олпатлы ир буласаҡ. Уның артында баҫып торған тимер күлдәкле 7 улыңа ҡара. Улар Бөрйән, Үҫәргән, Тамян, Ҡыпсаҡ, Бошмаҫ, Ҡара Ҡыпсаҡ, Түңгәүер тип аталырҙар. Уларҙан башҡорттарҙың 7 ырыуы барлыҡҡа килер. Ул ырыуҙарҙың һәр ҡайһыһы үҙҙәренең ана шул башлыҡтары исеме менән йөрөтөлөр. Ҡара ана, уларҙың ырыуҙары ҡайһылай ишәйгән. Ҡуҙый күрпәс бөтә был күренештәрҙе ошо ырыуҙарҙың атаһы булып, ысын күңелдән ҡәнәғәтләнеү менән ҡарай. Ахырҙа, ниндәйҙер аңлайышһыҙ сыуалыш күреп, ҡоралланған шул тиклем күп халыҡ ниңә былай мыжғыша икән? Ҡайҙа ҡарама,
Шунда ҡурҡыныс күрәм. Миңә улар йыртҡыс арыҫландарҙан, ҡанға һыуһаған юлбарыҫтарҙан һаҡланырға әҙерләнгән һунарсылар һымаҡ күренә, ти. Улым, тип яуап бирә Мәскәй, һинең нәҫелдәрең һуғышҡа әҙерләнә. Һуғышҡа! Тип ҡысҡырып ебәрә Батыр. Аһ! Минең ундай ҡот осҡос нәмәне күргәнем юҡ әле. Был саҡлы халыҡ йыйылғас, ул нәмәкәй бөтә арыҫлан менән юлбарыҫтарҙан да уҫаллыраҡтыр инде. Мәскәй йәш Батырҙың аңһыҙлығына йылмайып ҡуя ла артабан һөйләп китә. Изгелекле Ҡарабай улы, һуғыштың нимә икәнен һәм уның ни сәбәптән килеп сығыуын төшөнөү кәрәк һиңә. Хаҡ яҙмышы буйынса, һинең ишәйә барған нәҫелдәреңә донъялағы иң көслө Аҡ хандың хакимлеге аҫтында йәшәргә яҙған. Күп халыҡты үҙенә буйһондорған был бөйөк хан үҙ еренең сиген көньяҡҡа табан Аҡ диңгеҙгә ҡойған Ра йылғаһына тиклем киңәйтеп, көнсығыштағы һинең ырыуҙарың йәшәгән Иртыш менән Яйыҡ йылғаһына саҡлы барып етер. Минең тоҡомом Аҡ хандың хакимлығы аҫтында имен йәшәрме һуң? Тип һорай Ҡуҙый Күрпәс. Бөйөк пәйғәмбәребеҙ шулай ҡушҡан, тип яуап бирә Мәскәй. Әммә ете ырыу халҡы был имен тормошто тиҙ генә татый алмаҫ. Яуыз сихырсылар үҙ теләктәренә бик үк ирешә алмаһалар ҙа, уларҙы ҡырып бөтөрөргә 5 тапҡыр ынтылып ҡарарҙар. Йәки һис булмағанда уларға яуызлыҡ эшләргә тырышырҙар. Хәйләкәр сихырсылар күрәләтә яу менән күтәрелергә баҙнат итмәй, аҫтыртын эш итеп, тоҡомдарыңды ыҙғыштырырға керешерҙәр. Шунан инде башҡорттар ҡотороноп Аҡ ханға ҡаршы ҡорал күтәрмәксе булырҙар. Бына ошо һуғыш була ла инде. Инде шул болаларҙы башлап ебәрүсе 4 батырға ҡара. Улар 4-һе лә ат өҫтөндә. Аҡылдары, батырлыҡтары менән айырылып торған был батырҙар бер-береһенән бик күп йылдарҙан һуң килеп сығырҙар. Һин күреп торған беренсеһе тимер күлдәк кейеп, уйнаҡлап торған атҡа атланғаны Ҡараһаҡал батыр булыр. Ул үҙенең ырыуҙаштарын рустарҙың Аҡ ханына ҡаршы ҡотортор. Уларҙың күбеһе Аҡ һуғышсыларға ҡаршы һөжүм итер. Шул яуҙа ырыуҙаштарыңдың байтағы ҡырылыр. Әммә Аҡ хан һуғышсыларының көсөнә кемдәр генә ҡаршы тора алһын? Ҡараһаҡал күп кенә хаталарҙан, уңышһыҙлыҡтарҙан һуң үҙенең юлдаштары менән ҡайтанан Аҡ хандың хакимлеген таныр. Уның эргәһендә ултырған икенсеһе ҡурҡыу белмәҫ Аҡай батыр булыр. Был бик баҙыҡ һәм көслө етәксе. Ул батыр рустарҙың беренсе бөйөк батшаһына ҡаршы ҡорал күтәрер. Был иҫ киткес батыр барымта ваҡытында ҡаҙаҡ батыры Сарғолдан тартып алған ҡылысын ялмап яуға сығыр. Иллә-мәгәр Аҡайҙың көслө ҡулындағы был һоҡландырғыс ҡылыс батыр батша һуғышсыларын кире ҡаға алмаҫ. Өсөнсөһө ажарлы килмәк. Ул атланған юлбарыҫтан көслө, елдән етеҙ, Аҡбуҙат һинең йондоҙ ҡашҡаң менән тау бейәһе тоҡомонан сығыр. Уға атланыусы үҙенең батырлыҡ өлгөһө менән ырыуҙаштарын рустарҙың тол ҡатын батша һуғышсыларына ҡаршы яуға күтәрер. Әммә кемдәр генә Алла менән Аҡ батшаға ҡаршы тора алһын инде. Килмәк батыр үҙенең ҡоралдаштары менән бергә еңелеп, уның алдында баш эйер. Баштан аяҡ ҡоралланып, алма сыбар арғымаҡ өҫтөндә ултырған 4-нсеһе ҡыйыу һәм ғәйрәтле батырша. Был батыр Бөрйәндән башланып киткән бер ырыуы менән рустарҙың ҡыҙ батшаһына ҡаршы баш күтәрер. Бөрйән башҡорттары иһә күп уңышһыҙлыҡтарға осрағандан һуң еңелерҙәр. Инде улым, бөйөк әбей батша хакимлек иткән заманда баш күтәргән башҡорттарҙың 5-нсе һәм һуңғы болаларын күр. Инде беҙҙең батырҙарға ҡаршы йыйылған аҡ һуғышсыларға ҡара. Ҡарабай улы
Бығаса үҙе һис күрмәгән икһеҙ-сикһеҙ күп халыҡты күреп тертләп китә. Бөтәһенең дә бер иш кейемдәре, бер төрлө ҡоралдары, атлылар һәм йәйәүлеләрҙең ыҡсым сафтары уны ғәжәпкә ҡалдыра. Рустар сафындағы бөтә нәмәгә ентекләп оҙаҡ ҡарап торғандан һуң, ул ике тәгәрмәс өҫтөндә алып барылған йомро баҡыр бағаналарҙың нимә икәнен һорай. Мәскәй көрһөнөп: «Ах, минең улым, был ут бөркә торған һәләк иткес мөрйәләр ауыҙы. Уға ҡарасаң онтағы менән бер нисә суйын шар һалалар. Шул саңға саҡ ҡына ут тейҙеме, баҡыр бағына йәшен атҡан кеүек дөрләй ҙә эсенән ҙур йәҙрә атып сығара. Был иһә йөҙләп йәки унан да күберәк батырҙы бер юлы ҡырып һала. Донъяла был һәләк иткес көскә ҡаршы торорлоҡ бер ни ҙә юҡ». Батыр ауыр көрһөнөп ҡуя. Уның бите буйлап йәш бөрсөктәре тәгәрәп китә. Шунан ул зарарлы ҡара саңды кем уйлап сығарған, тип һорай. «Һеҙ үлтергән дейеү пәриҙең яуыз балалары. Улар Ҡарабай ырыуын ҡырып бөтөрөргә ант иткәндәр. Ошо анттарын үҙҙәренең бөтә мәкерле нәҫел-нәсәбенә еткергәндәр». «Изгелекле Мәскәй!» тип ҡапыл ҡысҡырып ебәрә Батыр. «Тоҡомдарымдың ауылдарын, йәйләүҙәрен аралап, уларға бүләктәр таратып йөрөүсе ни саҡлы яҡшы күңелле кешеләрҙе күрәм мин. Уларҙың изгелекле ҡиәфәттәре мосолман икәндәрен күрһәтеп тора. Улар баштарына сәллә урап, әленән-әле тәһәрәт алып, Ҡөрьән уҡый-уҡый минең тоҡомдарыма Мөхәммәттең васыяттарын өйрәтә». «Юҡ, ҡәҙерле ҡуҙый күрпәсем», ти Мәскәй. «Һин уларҙы ырыуҙаштарыңдың дуҫтары тип уйлауың менән бик хаталанаһың. Был кешеләр һинең ырыуҙарыңды сағып, уларҙың мейеһенә төҙәлмәҫ ағыуҙарын ҡалдырырға ҡырындан килеүсе йылан һымаҡтар». «Ах, инәй, ғәфү ит мине», тип ҡаршы төшә Батыр. «Һинең был һүҙҙәреңә ышанғым килмәй минең. Алла менән уның пәйғәмбәренә иман килтергән мосолмандарға былай булырға яраймы һуң? Мин уларҙы күреүгә әүлиә тип белдем». «Ғәжәп түгел, улым», ти Мәскәй. «Улар үҙ ҡиәфәттәре менән һинең тоҡомдарыңа ла шулай булып күренерҙәр. Уларҙың Аллаһы табыш, дине алдау, закондары тышҡы ғөрәфәттәрендә генә, ә выждандарында түгел». Ҡуҙый күрпәс тылсымлы таҡтала буласаҡ тоҡомдарының киләсәк көндәренән бик күп күренештәр күрә. Ул аңламағандарҙы Мәскәй төшөндөрөп бара. Ниһайәт, ҡапыл күк күкрәп, тау һәм мәмерйә тертләп китә. Тылсымлы һыу тултырылған табаҡ түңкәрелә. Серле таҡта иҙәнгә төшөп селпәрәмә килә. Мәскәй иҫһеҙ булып йығыла. Батыр егет тә аяғында баҫып тора алмай. Бер аҙ ваҡыт үтеүгә, бөтәһе лә тынысланғас, Мәскәй иҫенә килә һәм шунда уҡ мәмерйәһенән сығып, ҡуҙый күрпәскә ошо һуңғы һүҙҙәрен әйтә. «Улым, бөтәһе лә үтәлде. Мин һиңә тоҡомоңдоң киләсәген күрһәтеүемә шатмын. Ошоноң менән минең ғилемемдең бөтөүен, серле таҡтаның ватылыуын Алла алдан билдәләп ҡуйған. Ошо ваҡыттан алып, яуыз сихырсылар тоҡомоңдоң маҙаһын боҙорға тәүәккәллек итмәҫ. Инде һиңә Сарыбай йәйләүенә ашығырға ваҡыт. Һаҡ бул, пәрейҙәрҙең мәкерлегенә ҡаршы ныҡ тор, Мөхәммәттең ярҙамына таян. Намыҫлы бул, дөрөҫ уйла, ғәҙел эшлә. Шул ваҡытта ғына бөтә ҡаршылыҡтарҙы еңеп, үҙеңә иттерелгән маянһылыуыңды алырһың. Ғәҙеллек һәр ваҡыт яуызлыҡты еңә». Мәскәйҙең ошо нәсихәтен алып, үҙе менән хушлашып, Батыр килгән юлы менән китә. Әммә элеккенән күберәк ҡыйынлыҡ күрә. Ул йылға ағышына ҡаршы йөҙөргә тейеш була. Юлдың ҡыйынлығы шунда икән. Шулай ҙа үҙенә хас ҡыйыулыҡ, йылғырлыҡ менән тауҙар араһынан йөҙөп сығып,
көньяк һәм көнбайыш араһындағы Мәскәй ере буйлап артабан китә. Ҡуҙый күрпәс мәмерйәлә булған саҡта яуыз пәрейҙәр уға бер ни ҙә эшләй алмаған, сөнки изгелекле Мәскәйҙең тылсым көсө уларҙың көсөн кире ҡағып торған. Хәҙер пәрейҙәр, уның бынан сығыуына ҡыуанып, үҙҙәренең туғандарын үлтереүсенең башына анһат ҡына етмәк булалар. Ошондай яуыз уй менән улар өсөнсө көн инде батырға һөжүм итәләр. Егет Мәскәйҙә күргән серле күренештәрҙе, үҙ йөрәгендә урынлашҡан һоҡландырғыс Маянһылыуын уйлай-уйлай үҙ юлы менән бара торғас, ҡапыл аты тулай, үрәпсеп ҡуршылай башлай. Аяҡтары менән сапсынырға тотона. Ҡуҙый күрпәс тирә-йүндә бер нәмә лә күренмәгәс, атының былай ҡотороуына ғәжәпләнеп, уға бер-ике тапҡыр ҡамсы төшөрөп, үҙ юлына бора. Ә аты, уны тыңламай, ауыҙлығын сәйнәй биреп, бөтөнләй икенсе яҡҡа тарта. Шул ваҡыт ергә ҡуйы томан төшә, тауҙарҙы, бөтә тирә-яҡты ҡаплап ала. Алдындағы юлды күрмәгән, ярһыу йондоҙ ҡашҡаһын тыя алмаған батыр туҡтап, эйәренән төшөргә мәжбүр була. Шул ерҙә ул, атының һум иттәренең бүре талағанда йолҡоноп бөтөүен күреп, аптырап ҡала. Инде батыр атын бикәргә рәнйетеүенә бик үкенә. Сөнки ул үҙенең яҡшы атын бөтә мөлкәтенән артыҡ күреп ярата. Иң тоғро юлдашы итеп һанай ине. Атаһынан шифалы үләндәрҙе таный белергә өйрәнгән ҡуҙый күрпәс, томан таралғас та шул үләндәрҙе эҙләп китә. Бер нисә аҙым атлауға, өҫтө сыбыҡ-сабыҡ менән ҡапланған, йәшел үлән менән күмелгән тәрән соҡорҙар күрә. Шуларҙы һаҡлыҡ менән генә асып ҡараһа, төптәренә ҡағылған ярты һөңгө һабы бейеклегендәге осло имән ҡаҙыҡтарҙы күреп шаҡ ҡата. Бая атын бөтә көсө менән ошо соҡорҙарға табан бороуын уйына килтергәс, батырҙың тәне эҫеле-һыуыҡлы булып китә. Бының Мәскәй әбей иҫкәрткән уҫал сихырсыларҙың мәкерле эше икәнен аңлай. Күрәләтә уға ташланырға баҙнат итмәгән шул яуыздар уның юлы үткән бөтә урындарға ошо соҡорҙарҙы ҡаҙып ҡуйырға булғандар икән. Сихыр көсө менән ҡойо томан ебәреп, атын өҙгөләү ҙә шуларҙың яуызлығы булған. Тулаған ат үҙенең эйәһе менән ошо соҡорҙарҙың берәйһенә килеп төшөр өсөн шулай эшләгәндәр улар. Әммә һиҙгер йондоҙ ҡашҡа үҙен пәрейҙәрҙән талатырға ирек биреп булһа ла, эйәһен үлемдән алып ҡалған. Ҡуҙый күрпәс шифалы үләндәр йыйып, шунда үҙе атып алған ҡоралайҙың таҙартылған ҡарыны эсенә һала ла, уны һыу тултырып бөрөп бәйләй. Шунан һуң бәләкәй соҡор ҡаҙа. Уның эсенә шул ҡарынды һалып, тупраҡ менән бер аяҡ аллығында күмә лә өҫтөнә ут яға. Шулай итеп, ут аҫтында төшкә тиклем ятҡан үләндәр яҡшылап быҡҡас, уларҙы атының яраларына яба. Шул көндө кискә үк аттың хәле яҡшыра төшөп, яралары уңала башлай. Ә иртәгәһенә инде ул хужаһына хеҙмәт итергә әҙер була. Иртәгеһен ҡояш ағас бейеклеге күтәрелгәндә, атына атланған түҙемһеҙ ҡуҙый күрпәс бая соҡорҙарҙы урап үтеп юлға сыға. Юлда барғанда был хаҡта оҙаҡ уйлай. Сихырсыларҙың бындай үлемес хәйләне уйлап сығарыуҙарын башына ла килтерә алмай. Эскерһеҙ йәш батыр быны алдан һиҙеү йәки мәкерлеккә мәкерлек менән яуап ҡайтарыу түгел, кешене шулай аңғармаҫтан үлтереү мөмкин икәнлеген аңлай алмай. Сөнки атаһы ҡарабай тәрбиәһендә үҫкән ҡуҙый күрпәс Алланы таныуҙан, яҡындарыңды яратыуҙан, дошмандарҙан батырлыҡ һәм ҡорал менән үс алыуҙан башҡа һабаҡты өйрәнмәгән. Атаһынан ғүмере ишетмәгән бындай хәйләле алыш хаҡында уйланғанда, уның бөтә тәне эҫеле-һыуыҡлы булып китә. Шунан һуң, дейеү пәрейҙәренең яуыз уйҙарынан һаҡланыуға ҡарағанда, йыртҡыс арыҫландар менән алышыу анһатыраҡ икән,
дигән уйға килә. Артабан ул ҡалған 6 көндө бәлә-ҡазаға осрамай тотҡарһыҙ үтә. 7-нсе көндө, ҡояш кискә ауышҡан саҡта, ул бер ҡара урманға етеп, шунда ял итеп китмәк була. Шул саҡ тырнаҡтары менән дәү-дәү таштар матҡып тотҡан бөркөттәрҙең ҡапыл һауаға күтәрелеүен күрә. Бер үк ваҡытта урмандан үкерә-үкерә, олой-олой сығып, уның өҫтөнә бер өйөр йыртҡыс януарҙар ябырыла. Бергә йыйылған шул саҡлы күп урман һәм күп дошмандарын күргәс, ул аптырап ҡала, шулай ҙа ҡойолоп төшмәй, уларға ҡаршы торорға әҙерләнә. Уның бәхетенә урман ҡырында ғына тарбағай ағаслы 3 йыуан имән үҫеп ултыра икән. Батыр егет атынан һикереп төшөп, шул имәндәр аҫтына туҡтай, ҡулына йәйә алып, уғын төҙәй ҙә дошманын көтә башлай. Иң алдан иҫ киткес айыу килә. Батыр йәйәһенең керешен тартып, уғын шул хәтле көс менән мәргән атып ебәрә. Уҡ айыуҙың асыҡ ауыҙына инеп, үтә сығып китә. Шулай ҙа айыу йығылмай. Бары тик зыр өйөрөлә лә бер нисә аҙым артҡа сигенә. Шунда уҡ бүтән йыртҡыстар айыуҙы һарып алып, яраһын ялай башлайҙар. Батыр януарҙар араһында бындай сәйер ярҙамлашыуҙы күреп, уғымды йомшаҡ атҡанмын икән, тип үкенә. Сөнки атылған айыуҙа бер тамсы ла ҡан күренмәй. Дауамы бар.